titik kayak mobil nih. Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, kejadian tak biasa seringkali terjadi di bumi. Beberapa kejadian tersebut yakni melibatkan ratusan hingga ribuan hewan yang tiba-tiba muncul. Tak hanya itu saja, beberapa di antaranya membuat heboh warga setempat dan terekam kamera seperti berikut ini. Dan inilah beberapa kemunculan ribuan hewan yang menggemparkan warga. Nah sebelum nonton videonya sampai habis, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share ya. Tekan tombol loncengnya juga biar sobat sekalian tidak ketinggalan informasi menarik dari sisi lain dunia. Ratusan ikan pari terdampar. Ratusan ikan pari terdampar di Pantai Tuing, Kecamatan Riau Silip, Kabupaten Bangka pada Selasa 20 Juni 2023. Warga setempat kemudian berbondong-bondong menuju pantai untuk mengumpulkan ikan pari tersebut. Salah seorang warga mengungkapkan banyak warga yang sengaja datang ke pantai untuk mengumpulkan ikan pari yang sebagian masih hidup. Warga lainnya yang mendapatkan ikan pari mencapai ratusan kilogram menjualnya pada tengkulak. Bahkan ada satu unit pickup berisikan ikan pari hasil tangkapan warga yang dijual. Diperkirakan ikan pari yang terkumpul mencapai 2 ton. Penjelasan Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kepulauan Bangka Belitung membenarkan adanya fenomena ikan pari yang terdampar di Pantai Tuing. Petugas sedang berkoordinasi dengan lembaga terkait untuk memastikan penyebab fenomena tersebut. Dugaan sementara ikan terjebak karena pasang surut air laut. Hal itu dikarenakan Pantai Tuing memiliki hamparan pasir yang luas dan landai yang kerap terendam saat laut pasang. Kejadian serupa juga pernah terjadi pada 27 Februari 2013 lalu. Ratusan ikan pari jenis mobula terdampar secara misterius di Pantai Gaza. Terdamparnya ratusan ikan pari jenis mobula ini tentu saja menjadi berkah bagi warga Gaza yang tengah mengalami krisis pangan akibat blokade Israel. Ikan pari jenis mobula merupakan salah satu spesies ikan yang banyak dicari oleh para nelayan setempat. Selain memiliki daging yang enak dimakan, ikan jenis ini berharga cukup mahal yaitu sekitar 6-7 shekel atau sekitar 14.000 per kilogram. Biasanya warga Gaza mendapatkan ikan jenis ini dari Mesir yang dikirim melalui terowongan bawah tanah karena susah didapat. Inilah salah satu faktor yang menyebabkan ikan pari jenis mobula ini berharga mahal dan tentunya warga Gaza bersyukur menyambut berkah yang luar biasa ini. Menurut nelayan setempat, bukan pertama kalinya ikan-ikan ini terdampar karena sebelumnya sebanyak 200 ekor ikan terdampar. Dia sangat yakin besok akan ada lebih banyak lagi ikan yang terdampar. Masya Allah, sungguh kuasa Allah ya sahabat. Ribu tai. Kawanan ubur-ubur tiba-tiba banyak bermunculan di perairan wisata hutan mangrove Desa Penunggul, Kecamatan Nguling, Kabupaten Pasuruan. Munculnya ribuan ekor ubur-ubur ini pun jadi daya tarik tersendiri bagi para wisatawan. Salah seorang wisatawan asal Sidoarjo mengaku terheran-heran sekaligus takjub dengan kemunculan kawanan ubur-ubur. Ia mengatakan momen melihat ubur-ubur ini menjadi pengalaman yang langka, apalagi hewan yang diyakini sudah ada sejak zaman purba ini bisa disaksikan dekat dari dermaga wisata di pinggir laut tersebut. Sementara itu Agus Slamet Arianto, anggota Pokdarwis Hutan Mangrove Desa Penunggul menuturkan, fenomena kemunculan ribuan ubur-ubur ini selalu terjadi hampir setiap tahun sekali. Kawanan ubur-ubur ini sudah mulai terlihat sejak 1 hingga 2 bulan lalu. Menurut Agus, kawanan ubur-ubur ini selalu datang bebarengan dengan naiknya pasang air laut. Berdasarkan pantauannya, binatang yang tergolong sebagai spesies invertebrata atau hewan tanpa tulang belakang ini cenderung muncul ketika kondisi matahari sedang terik. Meski kawanan ubur-ubur ini menjadi daya tarik sendiri bagi para wisatawan, tapi Agus mengimbau warga agar tetap waspada. Sebab, tentakel hewan ini mengandung racun yang bisa mengakibatkan gatal-gatal dan iritasi pada kulit. Nah sahabat, itulah fakta tentang beberapa kemunculan ribuan hewan yang menggemparkan warga. Gimana nih kalau menurut pendapat kalian? Jangan lupa untuk komen di bawah ini ya. Mimin pamit undur diri dulu, sampai jumpa di video selanjutnya dan bye!
Pak, hati-hati kayak mobil nih. Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, kejadian tak biasa seringkali terjadi di bumi. Beberapa kejadian tersebut yakni melibatkan ratusan hingga ribuan hewan yang tiba-tiba muncul. Tak hanya itu saja, beberapa di antaranya membuat heboh warga setempat dan terekam kamera seperti berikut ini. Dan inilah beberapa kemunculan ribuan hewan yang menggemparkan warga. Nah sebelum nonton videonya sampai habis, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share ya. Tekan tombol loncengnya juga biar sobat sekalian tidak ketinggalan informasi menarik dari sisi lain dunia. Ratusan ikan pari terdampar. Ratusan ikan pari terdampar di Pantai Tuing, Kecamatan Riau Silip, Kabupaten Bangka pada Selasa 20 Juni 2023. Warga setempat kemudian berbondong-bondong menuju pantai untuk mengumpulkan ikan pari tersebut. Salah seorang warga mengungkapkan banyak warga yang sengaja datang ke pantai untuk mengumpulkan ikan pari yang sebagian masih hidup. Warga lainnya yang mendapatkan ikan pari mencapai ratusan kilogram menjualnya pada tengkulak. Bahkan ada satu unit pickup berisikan ikan pari hasil tangkapan warga yang dijual. Diperkirakan ikan pari yang terkumpul mencapai 2 ton. Penjelasan Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kepulauan Bangka Belitung membenarkan adanya fenomena ikan pari yang terdampar di Pantai Tuing. Petugas sedang berkoordinasi dengan lembaga terkait untuk memastikan penyebab fenomena tersebut. Dugaan sementara ikan terjebak karena pasang surut air laut. Hal itu dikarenakan Pantai Tuing memiliki hamparan pasir yang luas dan landai yang kerap terendam saat laut pasang. Kejadian serupa juga pernah terjadi pada 27 Februari 2013 lalu. Ratusan ikan pari jenis Mobula terdampar secara misterius di Pantai Gaza. Terdamparnya ratusan ikan pari jenis Mobula ini tentu saja menjadi berkah bagi warga Gaza yang tengah mengalami krisis pangan akibat blokade Israel. Ikan pari jenis Mobula merupakan salah satu spesies ikan yang banyak dicari oleh para nelayan setempat. Selain memiliki daging yang enak dimakan, ikan jenis ini berharga cukup mahal yaitu sekitar 6-7 shekel atau sekitar 14.000 per kilogram. Biasanya